glasses out last night, but it's late and I'm trying not to sleep, 'cause I know when I wake I will have to slip away. And when the daylight comes I'll have to go, but tonight I'm gonna hold you so close, 'cause in the daylight we'll be on our own, but tonight I need to hold you so close. Ooh, oh, ooh, oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Alsita Dewi Prastika, NIM 877603272, Prodi S1 PGSD, Pokjar Kota Pagaralam, kelas 1A, semester 1. Di sini saya akan menjelaskan tentang etika batuk yang benar. Mari kita simak video berikut ini. Pertama, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Kedua, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Selanjutnya, jangan lupa membuangnya di tempat sampah. Selanjutnya, gunakan masker dan cucilah tangan dengan menggunakan sabun dan air bersih. Terima kasih sudah menyaksikan video ini, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.